Республикӑра халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫӗмӗрле районӗнче унпа усӑ курса кӑҫал 79 объект хута янӑ. Вӗсенчен вунтӑваттӑшӗ ҫул-йӗр тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Ҫакӑн валли 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи кун хӑш яла ырлӑх ҫитнине пирӗн корреспондент Леонид Петров пӗлет. Ял ҫыннисем халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑна хутшӑннипех Хӗрлӗ Октябрьте хӑватлӑ техника сасси кӗрлет. Ҫула подряд организацийӗ утӑ уйӑхӗн варринче тума пуҫланӑ. Поселокра пурӑнакансем пуху ирттерсе ҫамрӑксен урамне юсама йышӑннӑ. Укҫан пӗр пайне икӗ кун хушшинче пуҫтарса панӑ. Хытӑ силлӗ ҫул тӑршшӗ 800 метр. Ҫакӑн валли 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Хӗрлӗ Октябрьсем ҫул сарассине тахҫанах кӗтнӗ. Кӗтсе те, такки кӗтсе илтӗмӗр те ҫемьеге кӳлен майӗпен. Вот халь пуҫларӗҫ. Ну, унччен техникӑпа ҫӳремен пулатчӗ? Ну, унта пулатчӗ те, ну, это типӗ вӑхӑтра. А йӗпен, йӗпенсе ӗнтӗ, это такки, мӗнле калас. Гримасын, машинпа гримасын, чак ҫул хӗррине анчах та купӑса лартать те пӗчӗк машинсене. Кунта шала гримаҫ. Вӗсем пурте савӑнӑҫлӑ. Халь кӗрсе тухмашкӑн пире питӗ машинпала лайӑх. Ҫуркунне-кӗркунне кӗрсе тухма май ҫуккӑччӗ. Скорый помощьсем, пожарныйсене те кӗрсе кӗрсе тухмашкӑн питӗ халь лайӑх пулать. Ӗҫ графикӗ ҫирӗп пулнӑран ку объекта подрядчик мӗнпур вӑя пӑрахнӑ. Техника тата ҫынсем ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа тӗллеве хӑвӑрт пурнӑҫланӑ. Эпир сюжета хатӗрленӗ вӑхӑтра ял ҫыннисем ҫамрӑксен урамне ҫул сарса пӗтерни пирки пӗлтерчӗҫ. Хӗрлӗ Октябрь ял тӑрӑхӗнче ку ӗҫ малалла пырать. Ҫитес вӑхӑтра Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр поселокӗнче те строительство пуҫланмалла. Уйрӑмах ҫак юлашки виҫӗ ҫул хушшинче тӗллев лартрӑмӑр. Кашни ҫул сахалтан та ҫак программӑна усӑ курса вунӑ километр юсамалла пирӗн. Ун патне эпир ҫитсе пыратпӑр. Кӑҫал тӑхӑр километр ытла юсарӑмӑр та ӗнтӗ. Тата пур-ха планра. Шутлатӑп, ӑна пурнӑҫлатпӑр. Ҫак ӗҫе туни вӑл эпир пӗрле ӗҫлени, вырӑнти халӑх, вырӑнти власть, республика. Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑна кӑҫал Ҫӗмӗрле районӗнчи 11 ял тӑрӑхӗ хутшӑннӑ. Ытларахӑшӗ ҫул сарас тӗллевлӗ пулнӑ. Уйпуҫ Ялтӑрара пурӑнакансем те ҫакна чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Йӗпе-сапара трактор-машина кӗрсе тухма та, ҫуран утма та чӑрмавлӑ пулнӑ. Влаҫпа халӑх пӗр шухӑшлӑ пулса икӗ ҫухрӑм та 350 метр тӑршшӗ хытӑ сийлӗ ҫул тума май килнӗ. Ҫакӑн валли 3 миллион ҫурӑ тӑккаланӑ. Асӑннӑ программа Ҫӗмӗрле ялне те ырлӑх илсе ҫитернӗ. Кунта виҫӗ ҫухрӑм ҫула хӑтлӑлатнӑ. Благовещенски урамӗнче пурӑнакансем виҫӗм ҫул хӑйӑрпа чул сартарнӑ. Пӗлтӗр тепӗр тапхӑрпа хуравак чул хуртарнӑ. Кӑҫал вара асфальт. Мӗнпур ӗҫ 5 миллион тенке кайса ларнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.